Amen. Daliseni nonse. Ndikulandireni mu dzina la Yesu Kristu kuti ameni. Amen. Tiyamike Mulungu wakumwamba kuti leronso latikhalira tsiku la mtengo wapatali limene ife ana Mulungu tasonkhana kuti tikamve mawu a Mulungu komanso kuti tikakhale mkati mwa sabata lathu tikudyetsedwa ndi Ambuye. Ine ndichiyese chinthu chamwayi kwambiri kuti ndili pano pamudzi wa kwathu. Ameni. Amen. Munthu une mwandiyimika muno ndi mmudzi mwathu mwenimweni. Zavuta kwa basi. Ameni. Amen. Tuleko apa ndiye kuti nkatere nkuona timalata takumudzi paselipo apo. Ndiye kuti zavuta mundigwirisa pambali. Chifukwa ndikufunika ndikachoka pano nanga ndiserereke ndikamwe mazi kumuziko. Ameni. Amen. Ndiyamikira abale ndi alongo pano pa Songani amene mwachiona cha mtengo wapatali kuti tikhoza kusonkhana komanso kumva mawu a Mulungu. Ameni. Amen. Choyamba abale ndikhulupirira kuti tonse amene kusonkhanira kuchoonadi cha Mulungu, cholinga chathu ndi kuti miyoyo yathu ipitebe mtsogolo kukhuzidwa ndi kupitabe kwa Ambuye mosabwerera mbuyo. Nkoyamba kukumana pano koma dziwani kuti ine nzanu ndine okondwa kuti ndaona nkhope za anthu akumudzi kwathu. Ine dzina langa ndine Twaibu Ahmadu Hamid Ali. Ulendo wanga ndi wautali kwambiri kuchoka ku dziko lapansi kufika pano mene tikukumana lero. Nkhani yake ndi yosausa kwambiri kuifotokozera. Koma tamverani. Mmene ife tonse anthu titumikira Ambuye, tisamachiyese chinthu chophweka kapena kuchiyesa chopanda pake, chifukwa kunjaku anthu ali m'machimo adzaoneni. Machimo anthu akuchimwa akudziwa, akuchimwa asakudziwa, akuchimwa mwadala. Kotero kuti kufika lero kuti tikumana pano chifukwa cha dzina la Yesu, kunjaku kuli zinthu zosausa kwambiri. Na nzanu mukundiona pano ndachoka mziyangoyango zochuluka zokodwesa za dziko lapansi. Nthawi yayitali imene takhala tili ku chipembedzo cha Satana, zinthu zathu zakhala zisakuyenda monga mmene inuyo mukuganizira. Mpaka lero ngakhale ine ndatuluka chipembedzochi, koma ndimati ndikudziwiseni kuti kunjaku kukuyenda chinthu china. Chikamayenda chinthucho chikumamveka ndi mapazi ngati chikhristu, koma sindicho. Amen mpingo. Amen. Kunjaku kukumveka ndidi, chikumveka ngati ndi chikhristu ndithu chikamayenda, koma si chikhristu ayi. Kotero kuti chinthu chimenecho chanyamula anthu ambiri pa ulendowu. Mipingo yochuluka, magulu ochuluka, mafuko komanso manenedwe ambiri akuyenda mchinthu chimenecho naganiza kuti akupita kumwamba, koma zokhumudwisa zasala pang'ono kuchitika, chifukwa Yesu Kristu amene timuyembekeza akubwera ku dziko lapansi kuti adzaweruze mipingo ndi anthu amene anaziganizira okha kuti akupita kumwamba koma akusemphana nalo khomo lolowera kumwambako. Ndikunena izi chifukwa chani abale? Ndikutanthauza kuti mkati mwa ulendowu wa dziko lapansi kudauka mipingo yochuluka. Satana nayenso adautsa china chokhala ngati chikhristu m'dziko lapansi, chimene mdierekezi mothandizana ndi magulu oyendesa dziko lapansi limene mukulionali anachipasa zinthu chokhala ngati chikhristucho
zofananafanana ndi zinthu zakumwamba, ndi zimene anthu ambiri akupusa nazo ngakhale masana ano. Mukatuluka kunjaku muzimva nyimbo za makwaya zikuyimbidwa bwinobwino mwantetemya, ambiri akukhutira kuti akuyimbira Mulungu, koma posachedwa basi imeneyo iphonya khomo chifukwa yayimba nyimbo ngati za Mulungu koma akulemekeza Satana. Okondedwa, posachedwa pompa tikhumudwa chifukwa kunjaku kuli ulaliki umene ukulalikidwa ndi kuphunzitsidwa pansi pa mipingo yoyamba ndi anthu ku dziko lapansi, imene pokhulupirira kuti tikupita kumwamba tikhumudwa posachedwa chifukwa tili kuphonya khomo titazindikira kuti tidatsata munthu osati Mulungu. Chifukwa chaicho okondedwa, khalani m'maso kuyang'ana ndi chidwi, kunena kuti dziko silili mmene inu ndi ine tikuganizirayi. Dzikoli layenda mopotoka. Ine nanzanu chifukwa ndikuchokera ku chipembedzo cha Satana kwa nthawi yayitali, ndili ndi chithunzi chonse cha zopotokazi, ndili ndi kuyang'ana kwa chidwi kwa zopotokazi. Okondedwa, inu ndi ine tiye timvesesane bwinobwino pamene tikuyenda ulendo umenewu, kuti maso athu akhoza kutseguka ndi kuona chinthu china cha chilendo chimene chitithandize ife kuti tikafike kumwamba m'malo mopombonezeka ndi zinthu zimene zikuyenda m'dziko ngati chikhirisitu. Okondedwa, dziwani kuti angakhale inu ndi ine tikhala m'dziko lino lapansi natiganizira mozama kunena kuti tikumpembeza Mulungu, komatu anzathu sakupembeza Mulungu woona, akupembeza milungu ya ku dziko lapansi, chifukwa Satana mdierekezi wayika maziko pa zotchedwa mipingo. Iye wayala mpasa yake mmenemo kotero kuti ambiri akungoyendamo osadziwa kuti kumene tikulowera ndi kuti. Ameni mpingo. Koma tiyeni inu ndi ine lero tiuyese mwayi kunena kuti Mulungu watipasa kuthekera kwakuti maso athu akhoza kuyamba kumatseguka ndi kumaona kuti angakhala ayimba koma ayimbira Satana, angakhala alalika koma alalikira Satana, angakhala avala koma avalira Satana, ngakhala akudya koma akudyera Satana. Ameni mpingo. Amayi ndi abambo, dziwani kunena kuti posachedwa tikukocheza pa gombe kufika kwathu. Chifukwa chaichi maso athu sakufunika tu akhalebe pansi ndi kupusisidwa ndi anthu amene akutsegula mipingo ku dziko lapansi mu dzina la matchalichi koma akuchokera ku chipembedzo cha Satana. Ameni mpingo. Amen. Tamverani, kunja kuno kuli bungwe limene limatchedwa kuti Jesus Seminary. Abale awo abungwe limeneli amawatcha kuti Christianity without Jesus. Mwa njira ina, abale awo abungwe limeneli lotchedwa Christianity without Jesus. Anthu amenewa ndi obuka ku dziko lapansi, anabwera mu dziko lapansi lino ndi malingaliro ofuna kutsegula mipingo ku dziko lapansi, ndicho linga choti anthu amene angamathawe kwa Satana kufuna kupita kwa Mulungu akafikirenso m'manja mwa Satana imweyo, koma mu dzina lakuti achipenta chinthucho chili ndi posta yotchedwa chalichi kapena chotchedwa Yesu kumene. Ameni mpingo. Amen. Kodi zikumveka izi? Mabungwe amenewa a Jesus Seminary komanso Christianity without Jesus ndi mabungwe a chipembedzo cha Satana ku dziko lapansi. Amenewa ndi opeza bwino
mkatikati mwawomu muli magulu amene amawatcha kuti majesuit, anthu anzeru osata bwino za chipembedzo, owerenga bwino Bible, amene ngalawa ya dziko lapansi yotchedwa chikhristu choona inanyamuka m'masiku a Yesu Khristu mtumwiyo. Tamverani, ambiri amene adakhulupirira ndi kuyenda ndi Mulungu naona kuti akukocheza ku gombe lodala la Mulungu, mdierekezi sichidamkomere chimenechi. Iye adaganiza kuti popeza kulibe china kunjaku chimene wanthu akonda koma mawu a Mulungu, ndipo sitingakope nkwalowetsa mwakachaso, sitakwanisa kwakopa kuti alowe m'mabala abwerere kukuba. Ayi, amenewa ndithu akupita kumwamba, tipange bwa. Ndi anthu amenewa adalowa kuchotchedwa chikhristucho, nkukayamba kumanga ndende zokhala ndi mayina a chikhristu, ndi cholinga choti mmenemu akadzadzanamo akatopamo, aine ndiona ngati nditatuluka mpingowu ndilowe mpingo wina. Polowa mpingo wina asakafikire kubala, koma akafikire pa uchimo wa ine, koma ntachipenta dzina la Yesu. Kodi sikumveka izi? Kotero kuti magulu amenewa otchedwa Jesus Seminary komanso Christianity without Jesus akhala akuyenda mdziko ndi kumanyengerera anthu amene Mulungu wagwiritsa ntchito. Tamverani, pa mpingo ku dziko lapansi Mulungu adayikako mphaso zimene zimachita kolingana ndi mmene Mulunguyo adampatsira. Target ya bungwe limeneli ya anthu amenewa akafika pa mpingo ngati pano amayang'ana munthu amene akuonesa ukaswiri kufotokozera bwino zinthu za Mulungu. Kodi zikumveka izi? Amen. Magulu amenewa akamuona kuti munthuyi ndi wochenjera bwino, ndi wolongosoka machitidwe a zinthu, nkuthekanso kuti ngakhale kasukulu ali nako. Magulu a Jesus Seminary ndi Christianity without Jesus amapeza anthu ati amenewo, nkwauza kuti bwanji tituluke tiyambe chalichi pambali. Kazi kumveka zimenezi? Munjira ina amabwera ndi mawu akuti tingotsegula ministry, utumiki. Kazi kumveka izi? Wokondedwa, khomo lotchedwa ministry ku dziko lapansi lakhala khomo la mdierekezi limene anakalitsegula ku chalichi choona chopita kumwamba, ndi cholinga choti wanthu apatuke, ukhale mpatuko pakati pa ana a Mulungu, kuti m'malo mokalowa kumwamba tigwere m'misasa ya mdierekezi. Kodi zikumveka izi? Ndi chifukwa chake mwaona kuti zaka zimene zapita kumbuyozi machalichi ku dziko lapansi abuka chisawawa, anthu tagawana, ife akuti ku dziko lapansi. Okondedwa, ndinene ichi, ulendo uwu umene wanthu tikulowa mmakachisi oyamba ndi anthu tikupusisika kuganiza kuti tikupita kumwamba, komatu posachedwa tikhumudwa, chifukwa amene anatitenga ndi kutiuza kuti tiyeni akutisokeza kutipitisa ku chimene sichikupita kumwamba. Chifukwa chani? Ziwanda ku dziko lapansi zatenga nawo maonekedwe a chalichi mdziko lapansi lino. Kodi zikumveka izi? Tamverani, ziwanda ku dziko lapansi zayamba kutsegula machalichi, zikumatchedwanso chikhristu. Ndi kuchenjezeni, mwina mungakapuse ndi piano mukakayipeza, mwina mungakapuse ndi keyboard, mwina mungakapuse ndi sound yotchula Yesu, koma ziwanda zikutsegula machalichi ku dziko lapansi. Kotero kuti machalichi amenewa ndi misampha ina imene mdierekezi wayika ndi cholinga choti ana Mulungu akalowemo. Ine mpingo
ndimafuna kuti mmawa uno ndichenjeze chimenechi kunena kuti maziko owona a Chikhristu agona mwa Yesu weniweniyo pakumva chiphunzitso cholondola cha Bible chosapotozeka ndi azungu kapena mabungwe obwera kudzagwira ukapolo mipingo yathu potipachika zinthu zimene ife tingatsatire koma tisakudziwa kumene tikupita. Kodi zikumveka izi? Amayi abambo, tikweze maso tione. Ngakhale chipembedzo chathu chopemphera pa Sabata cha 7 tamverani nachonso chakhala msampha wokola anthu mosayang'ana bwino chifukwa kuntunda wena adachita dyera. Kodi zikumveka izi? Adachita dyera nalandira ndalama napusisidwa nadulidwa matikiti a ndege napita ku mamitingi akuluakulu amaiko akunja. Pobwera kuchoka kumeneko anatibweresera zovala za chilendo pakachisi. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni. Ameni. Pali chinthu china chopsa kwambiri chimene chikuyenda ku dziko lapansi chimene mpingo ukufunika kutsegule nacho maso, ndiye zizindikiro za mipingo, zomatamata za mipingo. Zimenezi zayamba kuyenda kayendi salu zimene azimayi akuvala zotchedwa uniform. Kodi zikumveka? Akupasani salu ya bwinobwino kuti imeneyi ndiye uniform ya chalichi chanu. Kodi zikumveka izi? Koma mukaona kuti mkati mwa saluyi akumatirani chizindikiro. Chizindikiro chimene sichikukutengerani kwa Mulungu koma chikuchemerera malonda a Satana pakati pa chalichi. Kodi zikumveka zimenezi? Chifukwa cha ichi mipingo yambiri imene yalowa modzayamba mipingo ku dziko lapansi mothandizidwa ndi magulu amenewa a Jesus Seminary kapena kuti Christianity without Jesus. Mipingo yambiri ikuyenda koma masistimu achikunja. Amen. Amen mpingo. Wokondedwa, pamene tasala pang'ono kufika kwathu, inu ndine tiye timulola Ambuye atithandize kuti tipeze malo amene tingakhalepo, amene Mzimu wa Mulungu satitsutsa ndi zimene anthu akhoza kungotipachika nazo. Amen mpingo. Tamverani. Lero ndi chaka cha nyuwani, tikutero ati. Koma chimene chili choona chake nchakuti chaka chino sichanyuwaniswa. Ndipo chakacho sitidachilowe. Kodi zikumveka zimenezi? Amayi ndi abambo, tamverani. Mutha kuona kuti pakati pa usiku umene wangothawu anthu anali pa chikondwerero cha Mulungu Disemba, Mulungu wamkazi, ndi Mulungu January, Mulungu wa mamuna, amene amapanga chikwati usiku 12 koloko mu dzina la nyenyezi za moto zimene timazitcha kuti ma fireworks kapena kuti makombola. Khani osausa, khani yaitali okondedwa ikusoweka Ambuye atithandize. Amayi ndi abambo, kuchipembedzo cha Satana kummawa kwa dziko kuli kadziko kena kamene kamatchedwa kuti Cyprus, kali ngati pa chilumbalumba ndi kumene likulu lenileni la kufotokozera mozama za Mulungu kapena kuti ukwati wa chipembedzo cha Satana umene umachitika pakatikati pa usiku. Tamverani, tili ndi utatu ku dziko lapansi wa mdima wa Satana umene umatchedwa kuti Trinity. Kodi mukundimva? Tili ndi Satana mwini wake amatchedwa Lucifer. Mulipo? Mukumva? Ndiye Luciferayi ali ndi mzache amamutcha kuti Belial. Kodi mukundimva?
ndiye iyeyi ali ndi mzacheso wina amene amayima ngati mkazi wa Lucifer, amamutcha kuti Satana che. Ndiye kuti mwapanga milungu inga imene ikukupasani Trinity, imene inu mumayilambira kuti Atate, Mwana ndi Mzimu wacha. Kodi zikumveka izi? Zimene mawu a Mulungu sakutitsimikizira kuti chili choncho chinthucho ayi. Tamverani, milungu itatu imeneyi ili ndi zikondwerero zawo zimene zimachitika, koma kunyanja, pansi pa nyanja, kapena kuti kumaiko andima, kapena kuti mdziko la Satanali, ali ndi tsiku limene amalitcha kuti Baigunumara, kapena kuti wedding day. Kamukundimva kaya? Tsiku la ukwati wa Lucifer komanso Satana che. Kodi mukundimvesa zimene zokundi? Now, Satana che uyu ndi wamkazi, mzimu wa ukazi umene ukulamulira nyengo imene tikutaniyi tikukhalayi. Kodi mukundimva makosana? Amenewa ali ndi tsiku limene amasangalala ngati tsiku la ukwati wawo. Kamukundimvesa mpingo? Kuchipembedzo cha Satanako kumakhala chikondwerero choyimiridwa ndi mwezi wa Disemba ngati mkazi kuyimira Satana che, January ngati mamuna kuyimira Lucifer. Amakumana midnight ya pa 31 December. Kamukundimvesa makosana? Ndiye iwowa amautsa nyenyezi mdziko lapansi zimene zimaphulika ndakhumudwa kuti anzanga chipembedzo cha 7th day kumene, anzanga opemphera pa Sabata, mukunditumizira mauthenga lero pa foni, wali makombola mwani 2012 20 chakuti happy new year, wali zikuyenda mmafoni nyenyezi za ngerekezi zimene zimalumikizisa ukwati wawiriwa mnyengo imeneyi imene timaitcha kuti chaka cha sopano. Tamverani okondedwa, ife ngati ana a Mulungu tili ndi kalindala yathu. Ndipo kalindala yathu ndi ya Chiyuda. Kodi zikumveka izi? Nonse ana Mulungu mudziwe kuti tikamafika April mpamene tikuyamba chaka. Kodi zikumveka zimenezi? Ameni mpingo. Kotera kuti ichi chikuchitika lerochi ndi chikondwerero cha misisi Satana ndi mwini wake Lucifer. Ndipo chimenechi chimachitika usiku wa ukwati umene nyenyezi za moto zimayenera kuoneka ku dziko lapansi. Okondedwa, mmene kukucha leromu anthu ambiri alowa mchikondwerero cha nyenyezi za moto. Ndipo tinatuluka m'manyumba mwathu kukapanga nawo chikondwerero cha nyenyezi za moto usiku, pamene makombola aphulitsidwa dziko lonse lapansi, kummawa ndi kumadzulo, kumpoto ngakhalenso kumwera. Usiku wa 12 koloko umenewu nyenyezi kumaiko onse dziko lapansi za Satana zinaoneka. Okondwerera chikwatichi ndi mamembala azipembedzo zonse kuphatikizamo inu ndine tinajoyina chipembedzocho. Ndipo tapanga nawo usiku, Ambuye atithandize. Kodi zikumveka izi? Kodi mukumudziwa Muloma inu? Ndi wochenjera kwambiri mmene amapanga kalinda yoyendesera dziko lapansi. Ameni mpingo. Kotera kuti kalindala ya Chiroma mmenemu ife amene timadzitcha anyamata oyang'ana masomphenya mtsogolo, amene timatsata bwino ulosi, amene timalondola bwino zimene zolembera zidafotokoza, ni timazitama kuti ife sitili nchi ikomunizimu, sitili nchi katolika,
tikunama tajoina chifukwa tikukondwerera nawo masabata maholide myezi imene Muloma adayipanga yomwe imatikochezesa kuukwati wa chikondwerero cha usiku wa Satana ndi m'bale wace Disemba komanso Januwale pa 31 pakati pa usiku pamene nyenyezi zimayaka inu ndine timakhala kuti talowa nawo koma mwaumbuli. Amen mpingo. Amen. Ambuye atithandize mmawa uno umene tingautche kuti wapa 1 mu kalendala ya Chiroma. Kodi zikumveka izi? Amen. Mmene ana a Mulungu amene mumanena kuti inu simungalambire nawo chiphunzitso cha Chiroma mwakondwerera nawo kuti mwalowa mchaka chacha simukumvatu. Simukumva. Kodi zikumveka izi? Amen. Satana akuti bwitikani machaka kuti diyesa zinthu zosadya. Okondedwa tulukani mmenemu anthu anga. Kodi zikumveka izi? Amen. Tiyeni tulukemo chifukwa chimene chachitika usiku ndi chipongwe chachikulu kwambiri. Satana wachitira chipongwe ana a Mulungu amene akungoyenda ngati mbuli ku dziko lapansi osadziwa kumene akuta kumene akupita. Amen mpingo. Amen. Chifukwa chake okondedwa ndikunena kuti mabungu awiri amenewa Jesus Seminary komanso Christianity without Jesus analowa mmipingo ndikukatipusisa kuti tikondwerere nawo zikondwerero zimene zimakhala ndi dzina la Yesu. Amen mpingo. Amen. Ndiye kuti posachedwa pompa tasala pang'ono kupembezanso chinthu china chosausa kwambiri. Tipembeza posachedwa nyenyezi imene ikubwera mu Easter. Khani osausa. Amen mpingo. Amen. Amen mpingo. Amen. Posachedwa kusogoloko kukubwera socha Easter. Kazi kumveka kaya. Amen. Kuchokera kwa Mulungu otchedwa Astoreti amene mukampeza m'buku la Mafumu. Amen mpingo. Amen. Na Yesu Satana wacheraso pamenepa kuti ambiri apembeze nawonso nyengo iti imeneyi. Koma inu ndine ngati ana a Mulungu kodi kalendala yathu ikutiuza kuti tichite bwanji imene tikuchoka ulendowu kupita kumene tikupitako. Amen mpingo. Amen. Ife ana a Mulungu sitiyenera kupanga nawo zimene dziko lapansi likutani okondedwa likupanga. Ndidule komanso mobwereza chigawo chino chakanthawi kochepaka ndimati ndikugawireni kuti chaka chino tikamafikanso Disemba titulukiretu mu chipembedzo chimenechi osapanga nawonso. Amen mpingo. Amen. Mpingo wa Mulungu musapange nawonso, musayerekeze ngakhale kupha chiweto mdzina la kulowa chaka chatsopano. Ndiye kuti mukupereka nsembe ku mafano. Kodi zikumveka izi? Amen. Musayerekeze ngakhale mwana wanu kumgulira kombola. Ndiye kuti mukulowa mu ukwati wa ndierekezi umene Disemba ndi Januwale zikukwatirana. Kodi zikumveka zimene zokondedwa? Amen. Amayi ndi abambo, lero mmene tateremu ndiye kuti system za dziko lapansi za chipembedzo zonse tsopano zatengedwa zikuyamba kuunikidwa lero 1. Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Ayamba kuziunika. Satana wayamba kutumiza mphamvu zace kumatchalichi lero pacha pa 1. Kodi zikumveka izi? Amen. Kote kuti chaka chino tangoyamba kumene lero lochi malinga ndi kalendala ya Chiyuda chayambikira iwo amene adagwa muzipembedzo za mafano zoukira za dziko lapansi. Amen mpingo. Amen. Mmene musopano zichitochito zosalemekeza Mulungu ziyamba kuchitika kuchokera liti?
lero ndi kudzodza kwa paderadera kumene kumachitika mkatikati mwa usiku wochoka pa 31 kulowa pa 1 Januwale, kuchokera ku maenje a mdima kupita kwa ana a Mulungu ku dziko lapansi. Ameni mpingo. Amen. Tamverani, chinthu chimene Mulungu amene amachita ngati chizindikiro chakuti iyeyo ali pa ntchito ndi kulanda chuma kumene kumachitika kuchoka pa 15 December kuzafika pa 5 Januwale. Malingana ndi dongosolo la chipembedzo cha Satana, amakhala ali kulanda chuma ku dziko lapansi, kuchipereka ku milungu iwiri imeneyi, imene ndi December ndi Januwale, kuyimira Lucifer komanso Satana che. Kodi mukundimva zimayi ndazibama? Kodi mukundimva izi? Kote kuti tikunena kufika mmawa uno ndiye kuti ndalama munthu ku dziko lonse lapansi, theka la ndalama zace watenga mulungu ameneyi. Sizili ndi anthu tikunena pano, zatengedwa, zili ni mulungu kuti ameneyi. Kodi zikumveka izi? Amayi ndi abambo, tiye tizitulutse muzikondwerero za dziko lapansi zimene sizitengera kalikonse pamaso pa Mulungu. Ndibwereze kuti ana a Mulungu sitina chiyambe chaka. Ameni. Ndipo chaka chathu sichidathe. Chathachi chatha cha Roma. Kazi kumveka kaya? Ndiye inu amene muna joina chikatolikacho, amene muna joina chipapa secho, ndi amene chaka chanu mwachiyamba liti? Lero. Koma mwana wa Mulungu chaka chake sichinathe. Kuopsa kolowa nawo mzikondwererozi ndikuti kuphulika kwa makombola, kuphulika kwa nyenyezi kumapita limodzi ndi ziwanda za chaka chimenecho. Kotera kuti akalonga ozunza a chaka chimenechi akhoza kukubatiza nawoni chifukwa cha kujoina kumene muna joina nawo mchikondwererochi. Ambuye akutanini? Akuthandizeni. Ameni mpingo. Amen. Amayi ndi abambo, ine ndimati chinthu choyambirira mmawa uno ndichenjeze chinthu chimenechi. Amen. Amen. Ameni mpingo. Amen. Ambuye akudaliseni. Tsopano kanthawi yaka mundilole tiphunzire malemba a Mulungu. Ameni mpingo. Amen. Ameni. Amen. Ameni mpingo. Timangopezapo ziziwiso ziwiri zitatu mochepa kanthawi kamene kangothaka. Koma kanthawi kano tsopano abale, ndiloleni kuti tiphunzire mawu a Mulungu. Ndiye ndaona pali mafoni apa, nkhani ndi yayitali, ngati nkotheka kuti mufuna kuzimisa tiyachere kuyambiranso, bwerani zazimiseni, koma ngati mukuadalira ndiye ndikuyambapo. Ameni mpingo. Tiphunzire malemba kuchoka m'buku la Daniel chapter number 5 verse yake ya number 24 mpaka na verse ya number 25. Daniel chapter number 5. Okondedwa, phunziro limene ndikufuna tiphunzire pamene pa mawu a Mulungu, ndimafuna tiphunzire za chilemba pakati pa usiku. Ameni mpingo. Tiye tiwerenge mawu amenewo. Daniel chapter number 5 verse yake ya number 24 mpaka 25. Daniel chapter 5 verse number 24. Pamenepo nsonga ya dzanja inatumidwa kuchokera pamaso pake, lilembedwa lembalo, ndipo lemba lolembedwalo ndi ili: mmene Zekeo ufasiri. Kumasulira kwake kwa mawu awa ndi uku: mmene Mulungu anawerenga ufumu wanu nauta. Zekeo
mwayesedwa pa miyeso ndi kuperewera mwaperewera. Verse number 28. Perisi, ufumu wanu wagawika ndi kuperekedwa kwa Amedi ndi Aperisi. Verse number 29. Pamenepo Belisezara analamulira, ndipo anatsekedwa Danieli chibakuwa ndi unyolo wa golide m'khosi mwake, nalalikira za iye kuti ndiye wolamulira wachitatu mu ufumuwo. Verse number 30. Usiku omwewo Belisezara mfumu ya Akasidi anaphedwa. Amen. Amen. Amayi ndi abambo, masanano ndimati tiphunzire mawu a Mulungu pamutu umene ndawutcha kuti chilemba pakati pa usiku. Amayi ndi abambo, uyu anali Danieli mneneri amene Mulungu adamuyitana kuti akakhale pakati pa mpingo wa Yuda ngati chotengera pakati pa ana a Mulungu m'nyengo imeneyi. Buku tikuwerenga ndi la Danieli limene timapezamo nkhani za ulosi koma zolankhulidwa ndi mkulu ameneyi otchedwa Danieli. Apa okondedwa, tafika pa chimake penipeni pa kuona masomphenya amene munthu ameneyi otchedwa Danieli anaona. Mawu amene tikuwerenga ndi nkhani imene imakhala yovuta kuimvesesa komanso yochitisa chidwi, imene timamva kuti dzanja lidalemba pa khoma koma panali pakati pa usiku. Amen mpingo. Amen. Amayi ndi abambo, ndimafuna ndinene kuti tifune tisafune koma tsopano ulendowu tafika pakati pa usiku. Posachedwa atambala ayamba kulira, ndipo nyenyezi zakummawa zioneka kuti Yesu Khristu abwere atenge mpingo wake. Koma panopa okondedwa, tiye tilione dzanja limene likulemba kuweruza zipembedzo za ku dziko lapansi, kuweruza maiko, kuweruza maulamuliro, chifukwa ndi nthawi ya Mulungu kuti adzionetsere pakati pa dziko lapansi kuti iyeyo ndiye wamkulu kuposa akulu a dziko lapansi. Amen mpingo. Amen. Bible latiuza kuti dzanja limene lidalemba pa khoma. Verse number 24 mbale werenga. Verse number 24. Pamenepo nsonga ya dzanja inatumidwa kuchokera pamaso pake, nilembedwa lembali. Amen. Chimene chidachitika mu chapter chimenechi mukayambira verse number 1, mupeza kuti mfumu Belisazara imene inali yolamulira m'masiku amenewa, mkulu ameneyi akuoneka ngati kuti anali mzukulu wa Nebukadineza. Maso ake adaona chiweruzo cha Mulungu chikuchita ndi agogo ake. Koma atalowa pa ufumu, sadachiyese chabwino kupembeza Mulungu wakumwamba, koma kupitirira kuchitira chipongwe Mulungu wakumwamba. Okondedwa, pa nkhaniyi chinthu choyamba tikupeza kuti Mulungu sanyozeka. Angakhale anthu titazitama ndi kuganiza kuti nzeru zathu ndi zapamwamba, koma Mulungu sanyozeka. Okondedwa, tiye titenge moyo wathu ndi kuyang'ana ndi chidwi pa Mulungu kuti iyeyo ndiye wamphamvu kuposa zolengedwa zonse. Tamverani, mfumu imeneyi idayitanisa phwando losausa, chifukwa adayitana azimayi ang'ono ndi akulu kupita kukapangana phwando. Bible likuti phwando lili pakati, adaona kadzanja kakulemba pa khoma. Ndiye ine mmawa uno ndikufuna ndichite ndi mawu olembedwa pa khomapo. Tiyambe ndi mawu oyamba. Mawu oyamba amene adalembedwa pamenepa amatchedwa kuti mene. Amen mpingo. Amen. Mawu amenewa ndi mawu amene akufunika kuti titanthauzire limodzi.
malingana ndi zolembera ndi zotanthauzira zalemba limeneli, mawu okhawo ongoti mmene liwu lililonse linkatanthauza ndalama, koma kuyamba ndi yaying'ono. Kodi zikumveka izi? Mawu akuti mmene poyambirira, mawu aliwonse amatanthauza ndalama, koma kuyamba ndi yaying'ono. Mwa njira ina akuyamba ndi kuchotsa, kuyamba ndi kuchepetsa pakawerengedwe. Inali nkhani yosautsa kwambiri kuyitanthauzira, chifukwa anthu ambiri ochuluka anzeru a mu ufumu wa Nebukadineza, wa Belisazara, wa ku Babulo adakanika kutanthauzira malembawa mpaka pamene amakayitana Daniele kuti abwere adzatanthauzire cholembedwa pa khomacho. Amen. Daniele adati, mmene Mulungu wawerenga ufumu wanu. Kodi zikumveka izi? Wawerenga ufumu wanu nauta. Amen mpingo. Potanthauzira Daniele akunena kuti Mulungu wauwerenga ufumu wanu nauta. Mwa njira ina, inuyo mfumu Belisazara, Mulungu wakusanthulani kuyambira koyamba mpaka pomalizira. Mwa njira ina, inu mfumu Belisazara mwatha, chifukwa iyeyo Mulungu wawerenga ufumu wanu. Tamverani, anali Mulungu pakati pa mafumu owukira Mulungu amene sadafuna chifuniro cha Mulungu kuti chichitike. Ndizofanana ndi nyengo imene tikukhala lero, pamene tili ni mafumu olamulira a dziko lapansi amene safuna kugonjera kuchilamulo cha Mulungu. Tamverani, usiku uno Yehova dzanja likulemba kunena kuti wauwerenga ufumu wanu nauta. Ndilengeze pano kuti mwina tingamapuse ku dziko lapansi ndi kuganiza kuti zinthu zili chimozimozi. Yehova wawerenga ufumu wa dziko lapansi, koma wauta. Kote kuti palibe chimene maboma a dziko lapansi angapange kuti chingalepherese ana a Mulungu kupita kukalowa kumwamba. Sitikuyimitsidwa, is unstoppable, tikupita kwathu. Chifukwa chani? Satana umve, Mulungu wauwerenga ufumu ndipo wauta. Wateka basi. Okondedwa, maiko hakusonkhanisa zida, hakusonkhanisa zipangizo, abweresa matenda achina korona ndanzawo. Posa choda pompa tikulowa mu nkhondo ya Third World War chaka cha mawachi. Tamverani, zonsezi ngakhale zikusonkhana, koma ine ndabwera ndi mawu okondedwa kwa inu ana Mulungu, mudziwe kuti ufumu Yehova wauwerenga ndipo wauta. Kodi zikumveka izi? Amayi abambo, chimve chipembedzo cha dziko lapansi, limve boma. Usiku uno Mulungu hakulemba kuutha ufumu wa dziko lapansi. Yehova ntchito yake ndi kuwerenga maufumu kwawerenga. Kodi zikumveka izi? Ngati Malawi ukuganiza kuti pokakamiza abantu kubayidwa zikuthandiza, usiku uno Yehova wamuwerenga nda Malawi. Kodi zikumveka zimenezi? Mvula iliku, tili ndi Mulungu owerenga maufumu. Sabusidi chikhalire nkokwe, fetereza chikhalire waulere. Mvula iliku, tili ndi Mulungu owerenga maufumu. Okondedwa, anthu amene tikukondabe dziko lapansi na tiganiza kuti tipindula mdziko, tikulimbana ndi chinthu chokuti Mulungu wachiwerenga ndipo wachitha, chilibenso ntchito. Kodi zikumveka izi? Ngakhale UN ikusonkhanisa china Bill Gates,
achina ndani walemera hakusonkhanitsa ndalama zawo pamodzi, koma uthenga wa masanano ndi wakuti mulungu wawerenga ndipo wautani ufumuwo, wautha ufumu umenewu. Mukauzani kaya muzisintha nduna tsiku ndi tsiku, kaya muzisintha mainspector general tsiku ndi tsiku, kaya musintha apolisi daire, kaya musintha aame daire, kaya musintha chipani daire, koma dzanja lalemba usiku uno Yehova wauwerenga Malawi ali pa ulendo, sazakhalanso Malawi wakale, zinthu zikupita kwawo. Yehova ndio wawerenga maufumu. Bapusisanani ndikumasonkhanitsa zinthu meeting kuti mupanikize mpingo wa mulungu, ana a mulungu akhale pa chiopsezo. Simutiopseza chifukwa mulungu wathu walemba pa khoma, wautha ufumu umenewu ulibenso kokhala. Kodi zikumveka izi? Choti uchite mwana wa mulungu ncha ingobwera kwa Yesu, chifukwa iyeyo ndi amene akuwerenga maufumu akudziko lapansi. Ameni mpingo. Analipo Kamuzu kumuwerenga mmene timafika 1992 anali akumaliza mulungu kuwerenga ulamuliro wa Kamuzu. 93 zasausa zinthu kantumbuka kachabe kanangobwera afodi Victory zala zache zinga Kamuzu cha dodolido kugwa pamodzi ndi nzache Bakiri hadagwetsa popanda chida. Chifukwa chani? Ndi ntchito ya mulungu kuwerenga maufumu, ndipo amawatha palibe amene angayime. Tamvera ano okondedwa, hadabwera Bakiri nayenda mdziko limeneli nanena nalalikira naphunzitsa nanena kuti koma yero kumpoto, yero kummawa, yero. Tamverani, ntchito ya Yehova ndi kuwerenga maufumu. Adauwerenga popanda chochita, kupomponezeka. Hadakanika kupereka chipani kwa nzaka achipani. Hali kuti UDF lero ntchito ya mulungu ndi kuwerenga maufumu. Amawatha popanda chochita okondedwa. Kuti zikumveka isi? Lero tikulephera hachawa kubwezeresa UDF zatikanika. Chifukwa Yehova ndio wawerenga maufumu. Akawerenga amawatha palibe munthu amene angayime. Ana mulungu dziwani kuti mkati mwa zaka izi mulungu akuwerenga maufumu. Ndipo inu ana mulungu ndi special mu ufumu umene muli ku high table ngati Daniel, kuti mukanene chilemba mukalitanthauzira dziko lapansi chimene dziko likulephera kuchiona. Ali kuti Daniel masana wano awerenge mene chifukwa dziko lapombonezeka nkhale chakwera hakusowa kolowa. Akadauka Daniel awerenge nchani chikulepheresa mvula. Akadafunika Daniel abwere anene nchani chagwesa ikonomi. Tikufuna Daniel auke anene nchani chikulephera kuyimitsa kolona ku dziko lapansi. Yehova ndio awerenga maufumu. Hakuwerenga sali chetayi. Tili ndi mulungu odziwa kuwerenga maufumu. Hakukuwerenga bapangani mamitingi yanu wafuna kupanikizana mulungu. Bapangani mamitingi yanu wafuna kutesa mpingo wa mulungu ku dziko lapansi. Koma mulungu akuwerenga. Ndikaswiri hamadziwa kuwerenga maufumu. Kodi sadabwere bingu hadiku pazifukwa zosakwanira bwino. Tidangomva kuti mnyamata wauma ntchito yake ya mulungu ndi kuwerenga maufumu. Ameni mpingo. Amayi aliku masiku awiri. Alikuti amayi atatimangira nyumba monsemu mpaka amayi anga kugona nyumba yomweyo. Kodi zikumveka izi? Alikuti ntchito ya Yehova ndi kukhazula maufumu kwawerenga. Popanda zifukwa zokwanira amayi adaluza. Chifukwa mulungu ndi wowerenga maufumu. Kodi zikumveka izi? Alikuti Peter popanda zifukwa zokwanira adala kwa chani mnyamata? Adala kwa palibe chimene mungandiuze kuti Peter adala kuisa chakuti poendesa boma. Chifukwa zimene inu mukanena kuti Peter adalakwa ndi zimene leronso uya kutaniso akulakwanso.
palibe amene angamange dziko ili okondedwa. Likupita mulungu aliwerenga limene. Ndi ulendo okagwa Malawi akupita kokagwa. Sadzaukanso dziko silidzaukanso. Likutha dziko lapansi. Likutha dziko lapansi. Tayesera okondedwa kuti tikalimange dziko limeneli pousa mabungwe OAU African chakuti lili kuti dziko okondedwa likutha dziko lapansi. UN yayesera kuyika mabungwe ngati WFP oyang'anira za njala. Kodi ikutheka njala kuiretsa? Walemba pakhoma likutha dziko lapansi. Kodi zikumveka izi? Amen. Sada chipeze kodi achilima ndachakwera. Sada lipeze dzikolo. Sada tole ulere, sada tole lili kuli lero dziko. Akulitha lagwera pakhosi anyamata ali kakala uthamanga huku ndi huku. Zikuakanika chifukwa chani? Dzanja lalemba mulungu ntchito yake ndi kuthama ufumu. Angakhale mukadakatenga Obama bwere pa Malawi sizitheka chifukwa mulungu ntchito yake ndi kuthama cha maufumu. Amawerenga maufumu. Amainda bambo musataye mtima mulungu akuliwerenga dziko ili. Nkhaza zonse zimene Satana akutuma anthu a dziko lapansi kuti achitirana mulungu, musataye mtima mulungu ntchito yake ndi kuwerenga macha maufumu. Amen mpingo. Amen. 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 Kodi zikumveka zimenezi? Amen. Tiye mbale wanga werenganso vesi lomwe licha. Tapita naye mene. Teteo mwayesedwa pa miyeso nipuperewera mwaperewera. Amen mpingo. Amen. Ndibwerere pomwepo pamene tamverani. Adayenera kuwerenga momachotsapo chifukwa chakuti masomphenya awa Daniele mmene akutanthauzira chilembo akutanthauzira mkati mwa zaka 70 za ukapolo wa Yuda ku Babulo. Kodi mukundimva? Ndipo mmene amaona masomphenyawa nkuti zaka 68 pa zaka 70 po 68 zitasala zaka zinga? Amainda abambo mverani. Sikale ayi tikuchosa. Yesu akubwera posachedwa. Kodi zikumveka izi? Ukapolo wana mulungu kupita kokatha. Mmene mulungu amayimirira ndikumuuza Daniel tanthauzira chilembo. Kunali kunazala zaka ziwiri kuti ukapolo uthe. Sindikudziwa kuti dzikoli lasala zaka zingati kuti ukapolo wana mulungu ku dziko lapansi uthe. Posachedwa Yesu akubwera ndipo tifika kwathu pakufunika inu ndine tikhalebe pamaso pa mulungu. Tikhalebe pamaso pa mulungu. Chifukwa posachedwa dongosolo la nthawi ya pansi pano likutha. Zinali choncho pa maufumu a Chiyuda. Zaka 70 zinali zikupita kokatha za ukapolo. Ndi pamene sopano mulungu amabwera kudzawerenga koma mochosera kuti mene. Kodi zikumveka izi? Sindikudziwa kuti inuyo masiku anu achikondwerero asala ngati. Amen mpingo. Masiku okhala ku dziko lapansi ndi angati. Chifukwa Yesu wasala pauno kuti kubwera posachedwa amainda bambo. Tisataye mtima ndi mbiri za second wave, mbiri za third wave, mbiri za katemera. Ayi mene pakhoma palembedwa. Tikuchosera zimachitika izo kondedwa. Kutasala zaka zinga kuti ukapolo utani ndikutheka kuti pamene dziko likupanga mapulani ozunzana mulungu kupyolera mu COVID mwina tasala zaka zingati zokha kuti ukapolo uthe. Tasala pang'ono ukapolo tikukwangula. Mugwira fuwa la moto, muzunzana noka, mubayana pachibale. Ayuda asala pang'ono kupita kwawo posachedwa. Tipita posachedwa, tikusirana katemeranuwo. Yesu akubwera kuzatitenga. Chifukwa chalemba chala pakhoma. Musatayika mainda bambo, bwerani kwa Yesu. Posachedwa tikunyamuka. Chifukwa usiku uno
Mulungu akufuna kulemba padzanja. Ameni mpingo. Ameni. Kodi zikumveka izi? Amainda abambo inu ndi ine taponda masiku ota omaliza. Monga taona kale kuti mmene akuyimira kuchotsapo ndiye kuti inu ndi ine tili mu nyengo yochotsera. Ameni mpingo. Kodi zikumveka izi? Tili mu nyengo yota kotera kuti utenga upite ku mpingo dziko lonse lapansi. Tisadandaule ayi, tili mu nyengo yota tikuchotsera. Posachedwa Yesu akubwera kudzatenga mpingo. Chifukwa chani okondedwa? Tikungosoleka Daniel atanthauzire chilembo. Ndambe tikumfuna liti? Tikumfuna lero. Ameni mpingo. Kuti tili limodzi pano. Ameni. Ameni mpingo. Tamverani. Mawu achiwiri analionena kuti tekelo. Kodi zikumveka eti? Ndiye tekelo ndi liwu limene linalembedwa koma kamodzi basi. Ndiye werenga mbale wanga. Tekelo mwayesedwa pa miyeso nimupereka mwaperewera. Ameni mpingo. Linalembedwa kamodzi tekelo chifukwa liwiri silinkapita ku dziko lonse koma linkapita kwa mtsogoleri. Ameni mpingo. Kodi zikumveka eti? Liwiri linkapita kwa mtsogoleri. Ndiye ndikufuna ndilankhule ndi atsogoleri amabungwe ku dziko lapansi, ama organization ku dziko lapansi. Kodi zikumveka izi? Amene mukusonkhana ku misonkhano ya UN nikuganiza kuti mupinja mpingo wa Mulungu. Pinjani, koma painu pali tekelo. Ameni mpingo. Kodi zikumveka zimenezi? Tiye nokondedwa tilione liwu limene. Liwu lakuti tekelo limatanthauza kuti sikelo. Mwa njira ina makonsonanti ake akawerengedwe amalola kuwerenga kuti mwayesedwa pamuyezo. Mawu kuti tekelo amatanthauza kuti mwayesedwa pamuyezo. Nimupezeka mwaperewera. Ndikudabwa kuti mpingo wa Mulungu ukusata atsogoleri matekero oyesedwa napezeka ota. Tiyantisiye kutsata atsogoleri chifukwa tekero ndiwo kuti ayesedwa atsogoleriwo apezeka ota sakuchita qualify pa muyezo ya Mulungu. Musasatire. Kaya mukumva kaya? Tikunena atsogoleri kandi president wa dziko, kandi president wa chipani, kandi president wa mpingo okondedwa sakuchita qualify kuti angatsatiridwe. Pa iwowo ndi tekelo. Chifukwa chani? Ayesedwa apezeka ota operewera. Chifukwa chani okondedwa? Tilibe muyezo wina woyezera utsogoleri koma mawu a Mulungu. Kodi zikumveka eti? Tikangoyeza ndi mawu a Mulungu ndiye tikapeza kuti chaperewera olochita makhala kuti chili ndi likulu ku America. Koma ndi tekelo chayesedwa chapezeka choperewera. Kodi zikumveka? Ngakhale chibungwe echo chichali chicho chitamatumiza mapulado pa chaka chilichonse oti akhristu muzayendere. Koma ngati chalembedwa tekelo chayesedwa chapezeka choperewera. Ine sindizakhala mutsogoleri woperewera. Umene wayezedwa ndi mawu a Mulungu. Kodi zikumveka izi? Amainda abambo muli kuti akhristu tengani muyezo tekelo tiyeni kulikulu la chipembedzo chathu. Tikayeze akakapezeka opambana pa miyezo umenewo ndiye mpingo wakuti ife tikhalepo. Ameni mpingo. Kodi amabatizana mota tekelo muyezo ulendera kuti komweko tikayeze ndondomeko za kubatizo. Tikakauyeza ndikupeza kuti ukuperewera ndi miyezo ya Baibulo ili. Tulukani mmenemo anthu anga. Chifukwa ndi tekelo wayesedwa wapezeka ota operewera.
tisamango yenda mainda bambo mulungu watipasa tekero masana wanu ndi mpingo uti umene unyamule tekero kupita kukayeza cha machalichi kukayeza mautsogoleri koma tayeza ndicha ndi Bible tikapeza akuperewera waperewera utsogoleri. Amen mpingo. Amen. Amen mpingo. Amen. Ife choyezera chathu ndi mawu a Mulungu. Tamverani. Udayenera kutha ufumu umenewu. Chifukwa chake Daniel anati kwa Belisazara, mwayesedwa pa mulingo nimupezeka ota operewera. Amainda bambo ine sindikuiona UN pansi pa Secretary General amene alipo lero akupambana pa muyezo uwu. Ndi tekero wayesedwa ndi mawu a Mulungu ndampeza ota kote kuti sindingamugonjere. Amen mpingo. Amen. Tamverani. Angakale abwere kwa inu atsogolera china Belisazara ikanitekero kodi sikumveka. Mwayeze zimene akunenazo zikapezeka kuti zikupambana pa muyezo wa mawu a Mulungu ife tilowe kuti tipange ziti koma ngati maski abwera ku dziko lapansi ine ndigonekepo cha tekero. Amen mpingo. Amen. Kodi sikumveka isi? Amen. Amen mpingo. Amen. Akapanga zakudya m'mashopu muyezo wanga wa ine ndigonekepo cha Bible tekero ayesedwe akapezeka oti sakuchita qualify ndi mawu a Mulungu awo ine chakudya chimenecho sindikudya ndatulukamo. Amen. Amen mpingo. Amen. Chifukwa chani okondedwa muyezo wathu wa ife ndi mawu a Mulungu awo. Daniel akuti tekero mwayesedwa mwapezeka ota operewera. Kodi zikumveka zimenezi? Kotero kuti tikubwera konko sinu mukuti nda nzeru koma ife pano pa Hillview tikupita kuti tikayesa cha koma tikayeza ndicha tikakupeza operewera tatuluka chalichi chakocho sitilowanso chifukwa ife muyezo wathu ndi mawu a Mulungu. Kodi zikumveka izi? Tekero mwayesedwa mwapezeka ota kodi tikumayeza ambiri aife okondedwa tikudya zakudya zosayeza chikhalire nicho Mulungu anatipasa rabotale yoyezera zakudya imene ndi mawu a Mulungu. Rabotale yoyezera zozola ndi mawu a Mulungu. Kodi zikumveka izi? Rabotale yoyezera zovala ndi mawu a Mulungu. Kodi zikumveka izi? Chifukwa cha ichi lero ndikamapita mu shop ndikumakhala kuti dzanja lili pacha pakhoma tekero ndilowa mu shop ndichiyeze chovalachi ndi mawacha chikapezeka choperewera olo chidule olo chikongole ine chovala chimenecho sindivala ndipo musatani wakondedwa musavale ayi. Kodi zikumveka zimenezi? Muchiyeze koma ndi mawu a Mulungu. Kodi tikudya zoyezedwa? Daniel akuti mwayesedwa ndipo mwapezeka ota operewera. Amen mpingo. Amen. Musadabwe okondedwa pa nyengo imene okondedwa tili ndi mipingo yambiri ku dziko lapansi machalichi ambiri pa dziko lapansi. Miyezo yathu ndi uthenga wa angelo atatu. Amen mpingo. Amen. Ngati mukufuna kumuyeza 7th day muyezeni ndi uthenga wa angelo anga. Kodi alipompo ukampeza operewera tekero alembedwe pamene mwayezedwa mwapezeka ota chifukwa miyezo yathu ndi uthenga wa angelo anga atatu. Tausiya kuti ulipati okondedwa ndikuliona dzanja likulemba tekero mwayesedwa kuthenga wa angelo atatu mwapezeka ota operewera. Nkhani yosausa ndi nkhani yosausa okondedwa
miyezo yathu ndi uthenga wa angelo atatu. Ukuyenda bwa kodi tidakali pompo kapena tatuluka? Ngati tili pompo tilimbe mtima chifukwa tikuchosera zakazi posachedwa Yesu akuta. Ndipo mpingo umene ukupita state wakuti wakumwamba kukakumana ndi Ambuye, koma miyezo yathu ya ife ndi mawu a Mulungu. Kodi tikuyezedwa mota? Ndipo kodi Mulungu akukwanirisa zolinga zake pakati pa mpingo kapena mpingo watayika pa miyezo? Tamverani okondedwa, dzanja likulemba pa khoma likuti mmene tekero. Ameni mpingo. Amen. Belisazara anayesedwa napezeka operewera, ndipo ndikudziwa kuti tili ndi abelisazara ambiri nyengo ino amene pa moyo wawo palengedwa tekero, ayesedwa apezeka operewera. Ameni mpingo. Amen. Siku limenero ndidapita ku chalichi, machalichi a anthu pamene ndimasakasaka chipulumutso. Amen. Amen. Ndiye nditakafika ku chalichi chimenechi ndakapeza kuti kutsogolo kwakhala profeti, mkazi ache ali pamenepo. Mkaziyu atakhala ndiye kuti chovala chake chimayambira 3 inches mabondo kupita uko konseku kunalibe chilichonse. Tikunena mkazi wa mtsogoleri. Tamverani, nditatukula maso ndinayamba kuona zonyezimira zimene anakulunga nazo mu nsisi lache, ziboliboli zilengwa zilekwani zochokera kwa Satana zimene adapachika mutu mwake. Wokondedwa tamverani, ine ndidayika muyezo. Kodi si mvula imene? Ndidayika muyezo, ndidapeza kuti pali kuperewera pamaso pa Mulungu. Mainda abambo, tiye tioneseseni kuti pamene tikupembeza Ambuye tekero akhalepo, pakhale miyezo, ndipo tikazipeza zoperewera ife tibwerere kwa Ambuye. Ameni mpingo. Amen. Amainda abambo, mundilole kuti chimenechi chikhale chimaliziro cha phunziro langa chigawo choyamba cha mmawa uno. Ameni mpingo. Amen. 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 Kodi mwayika tekero? Ayi tithokoze amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana chifukwa chakukhala pamenepo ndikumvesera phunziro limeneli. Chotero Mulungu wakumwamba akudaliseni komanso akuyang'anireni. Masana uno tikhala tikuonanso zina zokhuza mabungwe amene ali ku dziko lino lapansi, ma NGOs. Tiye tiloweni mkachisi malingana ndi kuti apa pali mvula. Zikomo kwambiri. Munali ndine Evangelist John Chibanda. Mulungu akudaliseni. Amen. Amen.